Kaunti ya Kisii, Erietariane, Ndemo Stephen. Miamano murikeito Ndemo Stephen ase oroboti ururikiranu magega y'uburoire butamanyekaneti gwateka ase bunge ya Bomachoge Borabu ime Kaunti ya Kisii akoirerano n'abantu bande bosiria magima bono nigo wizara y'obochenu egokuragwa n'umuwaziri w'obochenu Leabwari abakoretaro yabo goika ase nsemeyo okwana chinga kiecho niga boliria abantu kwene kyabunankwere bale anene aso kuberia mache batarayanywa askeria boliria abantu gotaba no bwabonde bonsi gekogera mpagendete okorobotuki erio komanya igoro y'oburoiro bomurikeito Josephat Amisi noroboti urwaso bwime bono nigo abamenyi be kenyoro kya mosesemo ime abochi Borabu baenekeirwe ne serikali ya kaunti ya Kisii ngobogima bwabo mbiyabole kubateka no gwateka kuburoiro botamanyiri anene asensemeyo kiagera uburoiro mbwatubogeta umwaka yo magasira after 2 days umwana undo agakuba ule form 3 nalibono twajite koranga dirisa a problem gaiga nalikiri poti kege to yao andi mna ko imukiri atu abwango wachire kagete mna gwataliriga etaro ya bene ya Nyamira Counties okoro n'umuwaziri w'obochenu ime Kaunti ya Kisii omusabatile ya Bwari nigakiro omugambi bw'ensame ingambia mono kubatakana getambukiro kya bwango elio kwana amone oboteneri bwe county ya Nyamira Counties goikeraniagwo ase boigo Nyamira Counties bakorobotuki nanene komanya iki kya Nyamira Counties koirera ogwateka kwendwali eyo omonto kare buya buaye gara korera n'ebintu byonsi mbuya bire lakini nagokeire umuchivo ito orenge asoko ripoti ya mangana aya ngororira abantu barwarire sekenyoro kiaye so igo nabatorochenga eshide gere segento kerikia choirenda kiari kiaiteire monu gochie senda neyiye kina kimwatumire mwenzipi kera amache magayo muwaziri Leabwari gutarira gwetania chinga 15 nigo aganirie abamenyi be ekenyorekyo Nyamira Counties bagwesokia na gutarira chinyagitari anene che serikali erinde Nyamira Counties bakonyora obolingoli bwa bene na bwigo konyora obubwenia kubatekana no buroiro bwo bali barwarite chinyomba tafadhali nto baisa gukira genda nyagitari naende toko batena chinyagitari che serikali nechindonge nechingia ntorateba nga chinyagitari chinde nchiri ndonge gosichie private nchiri ndonge neringa mbali konyara konyora ngamba bwato boisani kuboisa ine especially ebipimo mbali konyara gupima ebipimo biri bigwenerete kamoranje tigatoberi amachi ekiagere twanyora abange baino mwensipi ali bonsi pirende torateba abasini ni sana percentage ensini ni sana ekoberi amachi Director of Public Health Dr. Richard Ongware boigo niga arure kurate gochia ase bali baigwete bobe Nyamira Counties bagwesokia na gutarira chinyagitari na boiga sainekeirie abamenyi benseme yobuna enyagitari ya Kisii level 6 ni Nyamira Counties bagikorenga abantu abange anene kurwa ase kenyoro ekyo elinde komanya obokongu ase boberete. Kuna wawili wenye tuliona bado hawajaanza kupata nafuu, tumewaambia wakuje katika ile hospitali yetu ya Kisii Teaching and Referral Hospital, tutawatoa samples tuwapime ndio tujue shida iko wapi. Omwaziri Leabwari nigababuririe abamenyi benseme Nyamira Counties bakuberia amachi okonywa taya tokonywa aya gutinda karanya beria ogwateka gwendwali eyo nigo kwaireire ogosiria kubogima gwetania abantu babere ase baigo abamenyi bekenyoro ekyo baburirie oboteneri bwa serikali ya county Nyamira Counties bakorenga abantu ase obwango na boigo komanya iki keireire anene ogwateka kwendwali eyo mache nenda bacheki barurunga ishida kirore ndo buroiro obonyoru kiaro monta yo mokonyogwe oburoiro obo komanyu byangamburu igore yori kenyoro kigiteke kopya igo goikaboni gantore no bwoba etoko basabaga kimotokonyi mokonye kenyoro kabantu mbase gosira piamo kuripotere getaseni kya Ndizi TV kurwa ase kenyoro kya mosesemo ime abochi Borabu constituency ya Bomachoge Borabu.